subscribe dan like, dan abis itu pantengin terus. Dadah! Lumerlah segala jenuh untuk penantian, hingga aku pada titik akhir dalam waktu takdirnya. Pesan untukmu, wahai calon kekasih hati, calon pemimpinku dan anak-anakku kelak. Datanglah dengan sejuta cinta yang tak pernah padam. Aku adalah wanita yang akan selalu mengantarmu dengan penuh restu, memberi ciuman tanganmu sebelum kau pergi, mengenyam masa depan keluarga kita. Aku adalah wanita yang akan selalu mencium keningmu di kidung kerinduan kita. Aku adalah wanita yang akan setia menemanimu kembali mengais nafkah untuk kita dan anak-anak kita. Aku adalah wanita yang akan setia menyertaimu, pun kita hanya beralas tikar dan mengulum garam. Dan aku adalah wanita yang akan selalu menyebut namamu dalam sujud tahajudku, di penghujung doa, dan di setiap tetes air mata kepadanya. Wahai calon imamku, ku sematkan rindu ini pada waktu yang indah. Aku dalam diam sengaja tak menampakkan diri, agar engkau benar-benar menemukanku dalam cahaya sujudmu. Aku tak banyak bicara karena aku takut ketika aku menyapa, engkau terpesona pada apa yang kuucap. Aku menunduk malu, tak berani menatap tabinar yang engkau miliki, karena aku takut dapat memudarkan imanku. Temukan aku, wahai calon imam, dalam sujudku. Aku tunggu lisan ijab darimu. Jika engkau mengharapkan harta menggunung tinggi, aku pasti akan mengecewakanmu. Mungkin memang karena pada awalnya aku hanya ingin tahu, sehingga sampai saat ini aku hanya sekedar tahu. Aku tak punya keberanian yang cukup untuk sekedar menanyakan kabarmu atau menegurmu lewat jejaring sosial. Apalagi menghampirimu secara langsung. Aku hanya bisa berharap pada kebetulan-kebetulan yang mempertemukan kita sejak awal. Jika rasa ini bukan rasa yang sepihak seharusnya kau rasakannya, ia merasakan rindu yang kurasa, apalagi jika kebetulan belum jua sampai pada titik temu. Aku hanya mampu menduga-duga keadaanmu. Aku hanya mampu menitipkan salam lewat doa-doa di penghujung 5 waktuku. Merasakan kerinduanku yang sudah kesekian. Biarlah aku jadikan rindu yang semakin sepihak ini sebagai penguji kesabaranku. Inilah jalan yang aku pilih dalam mencintaimu. Aku minta maaf karena tanpa persetujuan telah mengagumimu sampai sedemikian. Satu-satunya yang berhasil menciptakan cukup banyak kenangan, ya kamu, penyebab beberapa kesedihan dan kebahagiaanku terdahulu. Sudah lama ya tak tatap muka. Masih bolehkah saya menanyakan kabarmu? Bagaimana keadaanmu? Apa berat badanmu sudah bertambah? Atau masih sama seperti dulu? Sudah sampai di mana kuliahmu? Lalu, sibuk apa sekarang? Subscribe dan like, dan abis itu pantengin terus. Dadah! Halo, ketemu lagi dengan Inani. Sebelum lanjut di puisi, terima kasih sudah mendukung channel ini. Selamat mendengarkan. Apapun yang nanti harus dihadapi, aku sudah memilih kamu. Kamu pun meyakini bahwa akulah yang ditakdirkan untuk mendampingimu. Kita sudah sedemikian mantap
pun sama-sama siap. Maju menjejak kehidupan baru, di mana dalam susah maupun senang, selamanya kita akan bersatu. Sayangnya, sekedar niat dan keyakinan nyatanya belum berarti apa-apa. Semakin kita berusaha, restu dari mereka tetap tak kunjung kita terima. Mungkin benar, orang tuaku hanya butuh bukti nyata. Mereka yang berharap anak gadisnya dijemput dengan mobil dan bukan motor roda 2. Mereka yang ingin punya menantu sarjana, bukan seperti kamu yang hanya tamatan SMA. Kukirim surat ini bukan sekedar sebagai penawar rindu. Surat ini pula yang menjadi perantara ucapan maafku untukmu. Maafkan aku yang tak punya mental sekuat baja, yang hanya bisa menangis kalau mereka menyudutkanmu dengan sedemikian kerasnya. Semoga hatimu tak sesakit yang aku bayangkan. Semoga kau tetap bisa tangguh dan aku andalkan. Maaf sayang, sejenak kita harus menghentikan perjalanan. Ibarat pendakian, kita hanya sedang sejenak istirahat sambil menikmati pemandangan sebelum mendaki puncak. Harapku, semoga kamu tak akan mundur walaupun selangkah. Semoga pertemuan dengan mereka tak membuat pikiranmu berubah. Dan semoga kita masih punya semangat yang sama besarnya untuk segera menikah. Mari bergandeng tangan denganku. Kita berjibaku meyakinkan mereka agar segera memberi restu. Akulah yang dalam-dalam mencintaimu. Berharap kamu bisa segera jadi pendamping hidupku. Namun kala orang tuaku belum juga memberi restu, tak ada yang lebih baik selain menunggu. Karena tak sedikit pun terlintas di pikiranku untuk mengabaikan mereka, memaksakan keadaan semata-mata demi kebahagiaan berdua. Bagaimanapun restu mereka lah yang akan menjadi rumah tangga kita melimpah berkah. Bertahanlah, karena pasti ada jawaban untuk doa-doa yang kita rapal tanpa lelah. Bersiaplah karena kelak kita akan semakin mudah. Berjanji padaku sayang, jangan pernah berhenti berjuang demi aku dan niat baik kita. Yakinlah, bersama pasti kita bisa mewujudkan bahagia. Percayalah bahwa menikah denganku bukanlah angan-anganmu semata. Tiang lampu di pinggiran jalan menyorot kita yang di bawah dengan temaram. Ditemani rembulan bentuk pisang, kita akan bersisian. Aku menenteng keranjang isi pisang pemberianmu. Kamu lengkap menggendong janji, makan malam di rumah makan milik pamanmu. Aku dengan terusan putih, selutut bintik-bintik hitam serasi benar, dengan kemeja satin putih polos kepunyaanmu. Kita berdua duduk saling berhadapan. Lilin yang dipasang di tengah meja bundar, lengkap dengan tatakannya, nyaris romantis. Ubi jalar yang tumis daun pepaya muda bertabur bawang merah, goreng, diletakkan di atas tungku kecil. Bukan menu utama, katamu. Di mana kamu sembunyikan nasi ayam lada hitam kesukaanku? Di mana, katamu. Bukan itu. Aku tidak pesan wanita gemulai yang pakai gaun berbelahan dada rendah, berhiaskan renda. Merangkulmu manja. Aku berhenti tepat di hitam matamu. Kita ini apa? Merangkulmu manja. Aku berhenti tepat di hitam matamu. Nama yang terukir dalam karang hatiku kini seakan terkikis oleh ombak yang menghantam. Aku
dan jenuhku bersama membisu. Terlalu jauh untuk meraih bintang yang sedang kutatap. Aku dan senyumku mengikuti diam termenung, namun tercipta sebuah mimpi yang hilang hanya dalam sekejap di saat terpikir tentang dia yang entah ada di mana. Terkadang hati ini teriak dengan kehampaannya, mencari dan menunggu hati cintaku menangis tanpa air mataku teriak tanpa suara. Hanya merasakan sakitnya hati, begitu tersiksa, menunggu yang dinanti, begitu berat melepaskan rasa ini. Yang sudah merasuk dalam hati, mungkin bila aku nanti mati, sesalku akan abadi. Akankah penantian ini berujung bahagia? Ataukah hanya asa semesta? Tapi hatiku kan selalu tegar menghadapinya, walau akhirnya hanya membuat luka. Hangatnya perapian malam menghangatkanku akan hangatnya pelukmu. Kesejukan sungai kebahagiaan bagai menatap senyummu, damainya jiwaku. Di mana belas kasih itu? Bersamamu seperti mimpi semu, hanya bisa merasakan abadinya duka, hati tersimpa. Tak pasti bisa saling mencintai, bersama sampai tua, bersatu hingga mati. Kau bilang perbanyak doa dan harapan, impian kita pasti akan terwujud. Namun apa yang terjadi kini? Biarlah langit yang memutuskan, cinta kita jangan sampai berubah. Hati kita tetap menyatu, menciptakan bahagia bersama, tak semudah yang kita duga. Bagaimana harus kuhentikan air mata? Impian kita hanya sebatas dalam mimpi. Biarlah langit yang memutuskan tentang akhir cerita cinta kita. Lengkaplah sudah sepi ini mengurung diriku. Terkulai dikunyah nelangsa yang berapi-api menyusuri jalan lengang, bersimbah angan tanpa tujuan. Dalam derap gerimis yang pongah menghujam, terbuai wajahmu menyusup bertubi-tubi, membawa sebaris kata bahagia yang menenggelamkan nurani di atas pengharapan tak berkesudahan. Tentang rindu, kusam, tentang cinta, terbuang. Mengutip satu namamu di antara keluh kesah, gundah gelisah air mata dan lara. Masihkah ada sedikit senyum darimu? Di batas penantianku yang kini makin terbata, jika masih ada ruang di hatimu, untukku sedikit saja, tolong bicaralah. Pada tanah membentang pada pohon yang rindang-rindang dan angin yang mengusik keangkuhan. Setidaknya, biar ada tanda yang bisa kubaca dan kuraba. Janganlah sepi yang hadir. Janganlah semu yang membeku, karena aku selalu berjalan menujumu. Masihkah ada sedikit senyum darimu? Di batas penantianku yang kini makin terbata. Jika masih ada ruang di hatimu, untukku sedikit saja, tolong bicaralah. Pada tanah membentang, pada pohon-pohon rindang, dan angin yang mengusik keangkuhan. Setidaknya, biar ada tanda yang bisa kubaca dan kuraba. Bersandar aku di tepian dahan pohon cinta, menatap jauh tanpa arah, berharap menemukan meski hanya sebatas di alam mimpi. Wahai engkau tulang rusukku, makhluk ciptaannya yang telah tertulis bulat-bulat di Lauhul Mahfuz. Untukku dan aku untukmu. Jika ditanya sungguh jari tak sanggup hitung berapa kali aku merindukanmu dan menahan hati untuk berjumpa.
merasakan tumbuhnya bunga-bunga cinta seperti teman sebaya lainnya. Lihatlah rona pipi mereka, bak buah stroberi yang matang sempurna. Ya, mereka bahagia, sangat bahagia. Tapi hanya kebahagiaan sesaat jika ternyata mereka bukanlah sepasang tulang rusuk itu. Ya, mereka bahagia, sangat bahagia. Bahagia selamanya jika ternyata mereka adalah sepasang tulang rusuk itu. Wahai engkau, tulang rusukku, aku yang merindukan bersemainya bunga-bunga itu masih akan terdiam menanti. Banyak yang harus kulakukan demi malaikat tanpa sayapku. Berusaha mengukir senyuman termanis pada kedua wajah mereka. Dan membawa mereka ke tempat paling suci, rumah penciptamu, penciptaku, dan seluruhnya apa yang ada di muka bumi ini. Biarlah mereka rasakan nikmatnya buah kurma yang dipetik langsung dari pohonnya. Wahai engkau tulang rusukku, di tepian dahan ini aku masih menunggumu. Menjaga segala sesuatunya untukmu yang kuharap kau pun begitu. Wahai engkau tulang rusukku, biarlah semuanya berjalan indah sesuai dengan skenarionya. Aku percaya dia adalah sebaik-baiknya sutradara. Wahai engkau tulang rusukku, di tepian dahan ini aku akan setia menunggumu. Di bawah cahaya lindungan bulan, ku duduk bersama lagu sukma yang meruntun jiwa untuk mengenangi dan mengingati dirimu sayang. Di bawah keindahan cahaya rembulan, ku titipkan madah puisiku untuk dihadiahkan untukmu. Di hari paling indah nanti, di saat kau dan aku bertemu. Ku coba mengetuk kamar hatimu di malam ini dengan puisi